Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu hari Minggu. Kita spot yang sama, cuman bergeser sedikit tempatnya. Nah. Pandang kelip bintangan jauh di sana. Nah, itu dia guys. Penampakannya guys. Nah. Oke guys, nah jam 12 kurang kami udah laparan. Nah, kami lahap. Tahu ikan hari itu bareng apa? Udah Lama. Yo, yang sedap cencalo. Yo, ulaman lagi. Kokak, udah mantap guys, makan dulu. Oke guys, kami kehujanan lagi. Nah. Hujan guys. Kayak soya. Kopi ada, goreng pisang ada. Nah, ini baik mantra alih suhu. Kawal kawil jawal jiwil. Mai penunggu air ikan tuh khusus ikan. Ngapain sih lu? Woi, Hujan kah? Hujan. dan basah nang. Kau balik ya? Hujan. Tahu hujan guys. Tanya angin dan gitu. Bahasa nangis gitu dan bahasa dia yang bahasa ini lagi.
dulu. Tapi nampak kawan ni tidak. Hah? Apa? Masih di sini nampak. Dalam lah sudah. Soalnya sudah lubuk paman ni kawan. Di sini empat ni dua lah. Oke guys, kita nyebrang guys. Ada bang? Hah? Awak pun situ, anak-anak dia terata ya. Oh, udah ngelap lagi. Adalah.